Ira ng'ora aye Kadosh. Ira ng'ora. Tari naenda ikaransa. Ngase inche mogoteba mbegete chianga amachancha baye eke nki eke chianga bakobeka chitandogete. Gaki tari bobe. Chianga chikobabora mobeke amachancha gocha ase abama abana abategere. Chianga chibaborete bakobeka chianga amachancha. Esogisi eye nkereri nasomete eye esogisi eye neya kererigari ate noo nasomete eyende nese nare gosoma primary igo gomenteneti amang'ana amasomo. Ritang'ani abarari baminto, mochiareti, ekomiti, na amasabiki. How are you? We are fine. Are you very okay? Yes. Are you very comfortable? Yes. We have come today and tomorrow, but today we are here. Welcome. Omong'ina naro okoroku mocheche. Is she here? No. Omong'ina okoroku mocheche Abigail. Nara? Momotebi igo nebanga. Yaani buna nare gocha komoumera igaa, gaki timaeti eki nare gocha gokora. Egekogera chi igo mbwate chisilaha mbali mbali, nare komokori. Omong'ina bw'amatunda, by your respect, tindi gokora ase egi rero. Mbuya mono. Naende amatunda akanya kooneria abanto baito banya konywa, nonya nintwe abatokoria endagera kwabuchia endini. Gwatobucheria endini. Loretta, ng'aki? Serikali eyio ya Ruto mbuya ere? Eh, mbuya mono. Nacha achake ko- gotwara chi chinyomba chiayanyore nere eyaye. Ritang'ani nagokire ase erieta ria Yeso. Ng'aki gwateba okorwa? Inche ngogosepa kwamboka. Risabiki rigeni gose rinyi? Nerinyi korwa omotemberia bore. Koruria bore. Koruria bore. Koruria bore re. Mbuya mono. Konya timaeti gose nabore ekerango ase engencho. Gaki ndero nacha komanya. Tinganya nabo nkona koigwa ng'a nekerago aki, bugaga gekare ekiororo komanya ekerogo. Kerende narenge gocha iga abatwachicha nabarabwo twanyorana mwa serikali baratonyuganyugera ake lakini hiyo ni kawaida. Egento nare goteba aye korwa chitangi maate obe tari aye nare gwatorete nare kobatebia mbuya mono ase okoba amo naende ntobanchete nonya naye tomanyeti motuko tomanyeti ng'a ntobanchete sana. Twachire iga iga ase engencho y'okoreta obomo na oboamate. Ekero eredio ya Kiss FM ekonya gokwana, eratoka bategereri mbaito. Igo yabeire redio? Inwe amasabiki eratoka Kiss FM teiyo, esimi otagete goaka 94.1 enka y'omogusi onye teiyo, moake esimi? Igo inche nainwe tore abengencho? Gokomenta baka abarari abatwacha nabarabwo. Basibika ominto thank you very difficult ase eng'encho yokoba omonene aiga naende tiga anya kobasabera Nyasae abakonye. Egiesema gekonya gogwesema inche nabatebirie karibu na inche egekogera keumbu iga iga kare noo nagatarire lakini siku hizi noo menyete aria Kiss FM. Inkore? Naki gwateba okorokwa? Omokungu omoremu. Ore omoremu? Oh, mochiche are ring'ana.